Tocante di, natuurlijk, di historia, ora ta trata Segunda Guera Mundial, y asina e docente a incorpora esaki den les, el a traha un praktische opdracht pa nan. Dus awor aki e muchanan ta experiencia e monologo, ya nan sa caba mas di Boy Ecury. Mi ta haya e tipo di les nan aki, pero tambe tipo di presentacion asina, hopi importante pa e muchanan mes por experiencia for di un otro manera, un otro angulo, e historia importante di Boy Ecury. Pasobra nos mester pone un tiki mas enfasis ariba nos heroenan nacional, pero tambe riba nos propio historia. Y asina aki nan ta sali awe gana cu un experiencia mas cu nan por a wak mane wow, di un otro manera siña mas tocante Boy. Mi mes a disfruta inmensamente di monologo, pasobra e artista ta trece padilanti na un forma asina realistico cu e mes ta contando kico e como Boy a pasa aden. Pues hopi, mi ta hopi agradecido pa e oportunidad cu nos scol a haya awe y nos muchanan a haya. Si, door cu a incorpora den les y no a djis lag'e pa nan bin wak un presentacion sin sa di kico se trata. Door cu e docente a trata e tema di Boy Ecury, el a laga nan skirbi di dje, wak cierto cosnan di dje, dus hasi mas activamente nan participacion den les, ta impactante pa nan cu un hoben di Aruba a pasa den algo asina, ne? Pasobra hopi biaha bo ta tende, vooral den ultimo aña, nos ta tende di guera nan afo, pero nos no ta trece hopi biaha asina cerca di cas. Anto esaki ta impactante pa nan. Dus mi ta kere awe cu e presentacion aki ta termina un bunita ciclo di pa loke ta trata e tema di Boy Ecury. Aki nos a haci pa derde klas, pasobra door cu ta un tema di geschiedenis cu nan ta toca e Segunda Guera Mundial, pero mi ta kere cu ta algo cu mester keda, sea cu bo ta incorpora den curiculo na un leerjaar, of bo ta haci mas presentacion pa otro muchanan tambe, poco poco siña conoce ken ta Boy Ecury, of bo por adapta tambe cierto les pa cada leerjaar, por haci algo cu e tema, pero si pa laga nos muchanan sa ken ta Boy Ecury.